tere inimesed, siin on automängur. Ma lõpetasin just Heiki kõnetegevuse. Nii. Okei. Nii. Meil on siin plakat. Ja Fotseri šokolaad. Mida? See on katki. Fotseri šokolaad. Ja me teeme challenge'id. Plakat pluss Fotseri šokolaad. Võrdub. Ei tea, mida. Oota, ma tahan Fotseri šokolaad. Väga hea. Jah, see oli ikka siin. Oskame, ei ole. Hyvä. Väga hyvä. Sitt on mun suus. Aga teate mida? Ma lähen maasile. Sõbrakased. Mis asi see tähendab? Me teeme flower challenge'id. Esimene challenge, mida ma olen elus teinud. Tule maailma. Oodake. Kas te kuulete mind? Väga tore, sest mulle meeldib, kui te kuulete mind. La la la, me, la la la. Tõstame eemale. Plakat. Lähme teeme ära selle. See on nii. Okei, kui see on mu esimene challenge, siis ma panen nii palju. See on väga vähe. See teie näete nagu nii palju. See ei ole. Ma nüüd, okei, 3. Ma ei julge seda teha. Ma julgen ära. Nii, ma olen ära rahunenud. Ma aitate, noh. Oodake. Šokolaadi peale kähku. Või! Challenge tehtud. Võrdub vähe. See on ikka rohkem.
see ema saab mul kuulda. Kas kallaks? Ma teen. Näfem. Nii et. Sõbrad. Kas te näete märga? Ma tean. Okei, teeme edasi. Round two. Ma panen pausile, ma olen minna korra. Kolmanda. Pausi, kui pausilt läheb ära, on kolmas round. Round three. Round kolmas on viimane. Ma tean, ma ei tea enam. Ma võitsin round 2 ja 1, kaotasin round 3. Ma läksin sülitama seda välja. No teine. No, te vaatate seda. Ma loodan, et te laikisite seda. Minge vaadake minu Twitterit ortokivisilt. Minge vaadake minu Instagrami ortokivisilt, olen 420. Minge vaadake minu
Vaata lihtsalt, mis see on. Minge vaadake minu Facebooki Arto Kivist. Ja minge vaadake minu YouTube'i kausta ka. Arto Kivist, see on inglise keele. Ja vaadake, näete rohkem. Hästi head aega!